Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, dzisiaj Śląska Karuzela w niezwykłym miejscu, w którym cudownie pachnie. Za nami stoją niesamowite maszyny. Już za chwilę dowiemy się o nich więcej. Zaczynamy. Panie Grzegorzu, serdecznie witamy. Dzień dobry. Na Śląskiej Dziękujemy Karuzeli. za przyjęcie Bardzo nas. miło, że nas Pan tutaj gości z programem. Proszę powiedzieć, gdzie się znajdujemy i co możemy tutaj zobaczyć. Znajdujemy się w Muzeum Prasy Śląskiej. Muzeum nosi imię Wojciecha Korfantego. Jest częścią Szlaku Zabytków Techniki Województwa Śląskiego. Możemy tutaj podziwiać prasę, która ukazywała się na Górnym Śląsku od jej czasów pierwszych, od jej powstania, aż do czasów nam współczesnych. A proszę powiedzieć, jak się w ogóle ta prasa zaczęła? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby powstały takie maszyny i taki druk? W ogóle gazetę wymyślił kardynał Richelieu. O, Tak, to już bardzo dawno. Od tego czasu mamy prasa zastępuje. Dzisiaj możemy powiedzieć, że zastępuje nam internet. Kiedyś te wszystkie wiadomości, które władcy chcieli przekazywać swoim poddanym, ukazywały się w gazetach. Ale to były fake newsy, czy generalnie sprawdzone zawsze wiadomości? Myślę, że w tych czasach były to sprawdzone wiadomości, ponieważ ludzie musieli otrzymywać i wiadomości, które były im potrzebne, przekazywali informacje o podatkach, które obowiązywały, o różnych nowościach, które się pokazywały. Natomiast gdybyśmy zajrzeli do starej gazety, to nasze życie niewiele się zmieniło. O. Żyjemy tylko szybciej. Natomiast te same problemy, nawet te same reklamy dla pań są w starych Naprawdę? gazetach, które dzisiaj możemy zobaczyć w internecie, w telewizji. mam nadzieję, że Pan tutaj przytoczy jakąś reklamę, bo bardzo jestem ciekawy. Niesamowite maszyny za nami. Proszę opowiedzieć trochę o Tak, za nich. nami to są linotypy. Jeden z nich powstał w kraju, który już nie istnieje, miasto już też nie, bo już powstał ZSRR w Leningradzie. Dzisiaj już tego Ten, tak? miasta nie mamy. I służyły one do tego, aby składać tekst. Maszynista przepisywał tekst, który mu przekazano i maszyna odlewała poszczególne linijki, układaliśmy to w szpalty i na tej podstawie kiedyś drukowano gazetę. No i ile mniej więcej się egzemplarzy drukowało, jak było już ułożone? To wszystko zależało od tego, jaka duża gazeta. A, od nakładu. Bo ona musiała być przygotowana wieczorem, w nocy wydrukowana, tak aby rano już mogła być w kiosku i te wszystkie nowości, które my dzisiaj na przykład czytamy na internecie, to musiały się znaleźć w gazetach i była tylko noc na przygotowanie tego. Tu jak Państwo znajdziecie na zdjęciach, to były ogromne hale maszyn, gdzie tych linotypistów Ojejku. siedziały całe rzędy i oni właśnie przygotowywali gazetę do druku. Czy mamy jakąś gazetę zrobioną na tym linotypie? Na pewno wszystkie tego gazety, typu które mamy w tutaj. swoich zbiorach, jak przejdziemy na górę, w muzeum są 3 poziomy zwiedzania. Mamy to, co jest wystawione w gazetach, mamy oryginały gazet, których można dotknąć i mamy roczniki gazet, z których korzystają studenci. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. A dzisiaj Śląska Karuzela gości w Muzeum Prasy Śląskiej w Pszczynie, gdzie możemy dotknąć i zobaczyć kawał historii, wspaniałe eksponaty, no i poczuć zapach farby drukarskiej. A proszę powiedzieć, najstarsza gazeta, z którego była roku? To znaczy dla nas, Czyli najpierwszy druk właściwie taki najstarszy. Dla nas najcenniejszą gazetą jest gazeta Tygodnik Polski poświęcony Włościanom. W 1845 roku ówczesny burmistrz Pszczyny Krystian Szemel dostał zgodę cesarza niemieckiego na wydawanie gazety polskojęzycznej. I była to pierwsza polskojęzyczna gazeta, która ukazywała się na Górnym Śląsku. Te, które ukazywały się wcześniej, były to tylko przedruki z gazet niemieckojęzycznych. I to właściwie była pierwsza w Polsce. Tak, pierwsza w Polsce Wow. i pierwsza na Śląsku. O, widzę też, że bardzo dużo modlitewników różnych jest wydrukowanych, takich starych. Tak, ponieważ pokazujemy tu, jak ostoją polskości na Śląsku był Kościół katolicki. To tam księża wydawali gazety, oni prowadzili msze w języku polskim, oni nauczali tą ludność, która tutaj żyła i cały czas dbali o to, aby oni nie zapomnieli tego swojego dziedzictwa, mowy, zwyczajów. I stąd właśnie wiele takich religijnych modlitewników, gazetek parafialnych, które się ukazywały tutaj na Górnym Śląsku. A skąd w ogóle pomysł na założenie takiego muzeum?
Pomysł jest zupełnym przypadkiem, ponieważ w 1975 roku Towarzystwo Miłośników Ziemi Pszczyńskiej zakończyło budowę Pszczyńskiego skansenu i ten budynek otrzymaliśmy, aby stworzyć tu Muzeum Stroju Pszczyńskiego, ludowego. Ale w trakcie remontu obiektu znaleźliśmy właśnie tą pierwszą polskojęzyczną gazetę. I wszystko w tym momencie się obróciło i powstało Muzeum Prasy Śląskiej. Wspaniale. Też bardzo ładny sufit taki. Tak, jak znajdziecie Państwo w każdej takim wiekowym domu, zawsze na tej głównej belce A data? jest data jego No powstania. właśnie, to zerknijmy. Ten budynek powstał w 1780 roku, a renowację przeprowadziliśmy w 2014. 1780 rok, no to naprawdę niezwykłe. No szybko. 1780. 220 lat, 243. No robi to wrażenie, ale w ogóle tutaj pachnie, muszą koniecznie Państwo przyjechać, w ogóle zwiedzić i zobaczyć. No mieliśmy trochę okazji do tego, żeby zwiedzać ten szlak zabytków właśnie i techniki i zawsze jesteśmy tego ciekawi i ten zapach jest niesamowity, bo te wszystkie maszyny były smarowane, prawda, olejowane, trzeba było o nie dbać, żeby działały i tak naprawdę to się okazuje, że wszystkie właściwie te maszyny, które widzieliśmy, działają do dzisiaj. Pewnie tutaj też można byłoby coś U nas dodatkowo wydrukować. pachnie farbą drukarską i każdy z naszych gości może sam własnoręcznie wydrukować okolicznościowy druczek na maszynie typograficznej typu Boston. Maszyna jest z 1835 roku. To z przyjemnością to Zapraszam. sprawdzimy. Maszyna typograficzna typu Boston. Musimy posmarować talerz, nasmarować całą maszynę. O, A z czym go był tusz? To jest farba drukarska. No, kiedyś mieszano ją z sadzy, z oleju. Dzisiaj już są inne trochę techniki. czy naleśniki by też można było tutaj przygotować? Nie próbowaliśmy jeszcze, ale może w ramach Industriady, czyli Święta Szlaku Zabytków Techniki. Ciasto naleśnikowe. Kiedyś zrobimy ciasto naleśnikowe. A czyli cała powierzchnia musi być ładnie nasmarowana. Ładnie nasmarowana, bo za każdym ruchem maszyny obraca się talerz. Maszyna pobiera łaskałamarza farbę. Czujemy teraz zapach. Państwo tego nie czują, ale faktycznie jest Ładnie. zapach tej farby. I teraz musimy Intensywny. sobie włożyć matrycę do maszyny. I taką matrycę przygotowywali Zecerzy. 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 Zecer. Zecer. Pobierał sobie z takiej kaszty drukarskiej czcionki. Ale pachnie. I tu każda jest inną literką? To jest trochę taki zapach, jak kupuje się nową książkę, Tak. taką grubszą album. I Tak pracował pachnie to Zecer. mniej Miał więcej ten wierszownik, zapach. proszę bardzo. Wierszownik. Może napiszemy I Kajla. pobierał sobie czcionki i układał A, po bo to już kolei. mamy- A, To już I mamy musiał gotowe. je ułożyć odwrotnie. Czyli Lustrzane odbicie, odbicie. tak żeby mogło się nam wydrukować. indystyr. A płytą dzisiejszego odcinka jest Dominika i Janusz Żyłka w rytmie naszych serc. Cześć, tu Sławomir, Cześć, tu Kajra. a dzisiaj Śląska Karuzela gości w Muzeum Prasy Śląskiej w Pszczynie, gdzie możemy dotknąć i zobaczyć kawał historii, wspaniałe eksponaty, no i poczuć zapach farby drukarskiej. No, ułożymy Industriada, Industriada. czyli Święto Szlaku No dobrze, Zabytków jak to Techniki. trzeba zrobić teraz? Dobrze, to potrzebujemy pomocnika drukarza Profesjonalnie. profesjonalnego. Musisz Bardzo. oczywiście założyć sobie fartuszek, tak. Żeby się nie umorusał farbą. Ale super. Ale to chyba była praca dla takich bardzo spokojnych ludzi, prawda? No niekoniecznie, bo musieli zdążyć w ciągu nocy, prawda, przygotować to, więc... No ale też nie mógł się spieszyć, bo potem Bo trzeba pośpiechu było to pokaże. sprawdzić, czy jest dobrze ułożone. Jeżeli właśnie, nie, tak się ktoś trzeba było rąbnął. całą tą układankę rozłożyć, powyciągać błędnie włożone literki, pozmieniać je i jeszcze raz ułożyć. Także to Od trochę początku, czy detektywska tylko praca. jedną można było wyciągnąć, czy wszystko? Można było jedno. Można było. Można było jedno. Tu Co teraz? wywołuje Tak. U. Musimy nasmarować sobie matrycę. Czyli te wałki farbowe nam nasmarują A skąd ta farba? z talerza. Z kałamarza pobiera na talerz i wałkami przenosi. Czyli tu jest kałamarz. Tak. Tu jest kałamarz, tu idzie na talerz, z talerza na matrycę. Dobra.
Proszę bardzo, białą kartkę wkładamy tu do maszyny. Tę oto kartkę na waszych oczach Wkładam tu. wkładam tutaj. Nie. za daleko. Za daleko, tak, tu. Dobra, Równo. równo i teraz Dobra, i teraz co mam to? dźwignię w dół do oporu, aż przeskoczy. Nie trzeba siły, tylko chęci trochę. Mocniej. O, i do góry. Skoczyło. I do góry. Do góry. Teraz musimy otworzyć. I proszę bardzo, pierwsza była No soręcznie słuchajcie, odbitka. ale jaka śliczna, ale mi wyszła, patrzcie. Zawsze pytamy naszych gości, co jest na druczku. Chyba mi dobrze wyszło, prawda? Bardzo dobrze, jak Powiem, na że pierwszy raz. jakość taka, jakbyście mnie nie, jakby mnie Kajra nie pośpieszała, to może bym wszystko wydrukował dobrze. No a co się robi, jak właśnie jakieś literki się nie dodrukowały? Czy takim profesjonalistom się to nie zdarzało? Profesjonalistom się nie zdarzało. Przepiękny. Teraz jeszcze... Skruta to ciuco fefilio. No to po łacinie. Nis per popima leli mabei vorne i to mi się troszkę nie dodrukowało. Ale możemy z obrazka rozszyfrować, o co chodzi? Co mamy na obrazku? Spowiedź? Dokładnie. Proszę bardzo. A tam jest jeszcze trzecia... spowiedź. Trzecia osoba do spowiedzi, czyli Czyli ksiądz, który się spowiada czoba. i anioł, który czuwa nad tym, czy ten spowiadający się mówi prawdę. Ale tu chyba diabełek też wygląda, prawda? Za plecków. On też No to ja on jestem. tam jeszcze O, się przysłuchuje. zobaczcie, On tu się ja. przysłuchuje, żeby Tu nie ja wszystko. jestem. No i tutaj o. ksiądz sobie tak słucha, ale taki trochę znudzony jest, widocznie nudne te grzechy. tutaj językiem, tak jak mam moi, Słuchajcie, jakby się zobaczcie. Kajra spowiadała, to on by się tak cieszył, taki byłby podekscytowany, ten to znudzony. Ale ten. że ja nie chodzę, no to wiecie, ale- to jest jak jest. Spowiedź! Nie, dziękuję bardzo. No nie, ale chciałem powiedzieć, że bardzo, bardzo piękne. No i to właśnie, czyli to też musiał jakiś artysta przygotować, prawda? Taki obrazek. I w momencie, kiedy, mamy wydrukowane, jak dbano o to, żeby się nie rozmazało, no bo to jest to odbite i już się nie rozmaże, Ja widziałem czy takie trzeba było na filmach takie pieczątki widziałem. Farba się nie rozmarze, dopóki jej nie przesuniemy kartkę o kartkę. Aha. Jeżeli one były układane jedna na drugą, wtedy spokojnie wyschnęły i nie było żadnych... Tak, Ile powinien schnąć taki... bo tu na przykład drukujemy w jednym kolorze. A ta farba, gdyby szybko schła, nie moglibyśmy robić kolorowych odbitek na dzisiejszych maszynach. Ponieważ każdy kolor to jest osobna maszyna. Przejdziemy potem dalej, to Wam pokażę, jak Dobra. to A, czyli jak to nanosiło się kilka funkcjonuje. kolorów, prawda? I one się mieszają, kolory w drukarstwie na kartce. Na kartce. Na kartce papieru. Ja pamiętam, poczekajcie, żółty z niebieskim to był zielony, czy? Tak. A, to dobrze zapamiętałem. Co się śmiejesz? Człowieku, wiesz jakie eksperymenty w domu robiłem? No strach się bać. Takie rzeczy tylko u nas na Śląskiej Karuzeli. Jak mi pięknie spowiedź wyszła. No, to może być od razu taka kartka dla kandydatów na ślub, nie? Tu im się może podpisać datę, że mają zaliczone. Spowiedź. Teraz to nie jest tak łaps. Nie? Nie. Musi być jakaś taka, ale bardzo piękna, podoba mi się. Czy będę sobie to mógł wziąć na Tak, zawsze? proszę. No. Dziękuję bardzo. To co, idziemy dalej Cieszę. patrzeć, jak dalej z kolorami? Czy odbijamy industriadę? Nie, no nie odbijemy jej, bo to Nie? się nie da. Musielibyśmy ją złożyć, wsadzić w dobra, to ramkę. oddaję. Chcesz sobie też odbić? Pewnie. Kajra, bo to bardzo przyjemne. Każdy powinien. No to mamy. Mamy przesmarowane urządzenie, więc niech takiego- Kajra też odbije jakiegoś i życzę jej, żeby jej diabła tylko tak bym odbijała właśnie, Diabła. a żeby w życiu nie odbijało jej. Macie jakiegoś diabła? Nie. No tu masz diabła też, bo on słucha tak samo. Jest małego. ksiądz, no to taki mały, no. Czarcik. Ona by nie mogła pracować, bo patrzcie, no i kto ma na spokojniej, dokładniej. No w sumie to podobnie mamy z Kają. Obrazek nam ładnie wyszedł, a niektóre literki jeszcze będziemy musieli dopracować. Trzeba No poprawić. piękny. Ale piękne, przepiękne. Nawet wie pan co? Fajne byłyby takie płytki do łazienki. No? Prawda? Nie? Zobaczcie, ładnie by to wyglądało. Po tę stronę trzeba. Takie pokazujemy. Zobacz, jakie byłyby ładne płytki albo kafelki takie na piec na przykład. Ale to nic nowego pan nie wymyślił. A drukowało się też na kafelkach? Jak kręcili białą wizytówkę, to robili kuchnię książąt pszczyńskich w Książu. Bo tam jest Moim kuchnia u ukochanym, samej góry i tam właśnie na kartkach drukowali niebieskie ornamenty i na wszystkie kafelki białe przyklejali. No proszę bardzo, czyli właściwie Da się? ten duch dawnych artystów do mnie powrócił teraz. Doskonale. Idziemy w takim razie oglądać dalej.